السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم بغيت نتقاسم معكم الوصفه ديال هاد البريوش هادي. بريوش رائعه زوينه ولذيذه بحبيبات الشوكولا، كتجي على شكل بحال الا كنا صاوبناها بعجين مورق. اكيد غتكون مناسبه لفطور عائلي او لمجه او غوتي. Alors aujourd'hui, je voudrais partager avec vous cette brioche. C'est une brioche aux pépites de chocolat. Elle est délicieuse, elle est magnifique. On dirait qu'elle est faite avec de la pâte feuilletée, mais c'est pas le cas. Elle serait idéale pour un goûter ou un petit déjeuner en famille. بالنسبة لعجين البريوش غنحتاجو 300 غرام من الدقيق، 130 مليلتر من الحليب الدافي، 15 غرام من خميرة الخبز حبيبات، 60 غرام من السكر الأشقر، بيضة، و40 غرام من الزبدة اللينة بحرارة المطبخ، رشة ملح و شوية ديال الفانيلا. Alors pour notre pâte à brioche, on va avoir besoin de 300 g de farine, 130 ml de lait tiède, 15 g de levure sèche de boulanger, 60 g de sucre roux, un œuf et 40 g de beurre ramolli ou à température ambiante, une pincée de sel et de la vanille. اول حاجه غنبداو بها غناخذوا واحد زلافه او اناء، غنديروا فيه خميره اللي عندنا، غنزيدوا معها معلقه من السكر اللي عندنا، وغادي نضيفوا عليها الحليب الدافئ وغنخليوها تفتعل لواحد 10 حتى 15 دقيقه. Donc première des choses, on va prendre un bol, on va y mettre la levure, une cuillère à soupe de sucre et le lait tiède, et on va laisser de côté pendant 10 à 15 minutes pour qu'elle s'active. في نفس الوقت غادي ناخذوا الاناء اللي فيه الدقيق ديالنا، غنضيفوا له السكر، باقي السكر اللي عندنا، رشه ملح، وغادي نخلطوه مزيان. En même temps, on va prendre notre farine, on va y ajouter le reste du sucre, la pincée de sel et on va laisser de côté. وبالنسبه للبيضه ديالنا غنستعملوها مطربه، غنطربوها شي شويه. Et pour l'œuf, on va le battre un petit peu et le préparer aussi. غادي ناخذوا العجان ديالنا، غنوضعوا فيه خليط الدقيق اللي وجدناه، غنضيفوا عليه الزبده اللينه، وفي العجان ما غنستعملوش الكروشي، غنستعملوا الورقه، وغادي نخلطوا بها هذا الخليط ديالنا حتى بحال تنسجم ديك الزبده مع الدقيق اللي عندنا. Donc on va prendre le pétrin, on va y mettre le mélange à farine, on va ajouter le beurre et on va mélanger en utilisant la feuille. On va bien mélanger jusqu'à ce que tout le beurre s'incorpore à la farine. من بعد غادي نضيفوا البيضه اللي عندنا، وغادي نضيفوا شويه ديال الفانيلا تقدروا تستعملوها سائله او حبيبات كيف عندي انا. Ensuite, on va ajouter l'œuf battu et la vanille. Vous pouvez aussi bien utiliser de la vanille liquide. وفي الاخير باش نخلطوا العجين ديالنا ويتعجن، غادي نضيفوا الخليط اللي وجدناه من مرمى تفاعل ديال الخميره والحليب. Et en fin de compte, pour bien mélanger notre pâte, on va ajouter le mélange levure-lait après qui s'est activé. غادي نخليو هاد الخليط او العجين ديال البريوش ديالنا يتعجن مزيان على الاقل واحد 10 دقائق. من بعد غادي نغطيوه بواحد الفوطه او لا بورق الطبخ، وغادي نخليوه في واحد كان دافئ لمده ديال واحد الساعه حتى ساعه ونص باش يختمر. Donc on va bien pétrir notre pâte au moins une dizaine de minutes. Ensuite, on va couvrir notre pâte et la laisser lever dans un endroit tiède pour 1 à 1 heure et demie à peu près. من بعد هاد الفتره ديال الاولى اللي خلينا فيها العجين ديالنا كيختمر، غادي ناخذوه، غادي نخويوه من الهواء اللي فيه، وغادي نعاودو ندلكوه واحد 5 دقائق،
ونخليوه يرتاح واحد 30 دقيقة. Donc après cette première levée, on va prendre notre pâte, on va la dégazer, on va ensuite la remettre dans notre bol et la pétrir à nouveau pendant 5 minutes et laisser reposer pour 30 minutes. كنحصلوا على واحد العجين رطب ومطاطي. La texture de la pâte, c'est une pâte en fait lisse et élastique à la fois. في المرحلة الثانية لتشكيل البريوش ديالنا غنحتاجو 30 غرام ديال الزبدة المذابة، 30 غرام ديال السكر الأشقر و50 غرام ديال حبيبات الشوكولا. Donc pour la deuxième étape de la confection de notre brioche, on va avoir besoin de 30 grammes de beurre fondu, 30 grammes de sucre roux et 50 grammes de pépites de chocolat. من بعد 30 دقيقة الثانية غناخدو العجين ديالنا غنفرغوه من الهواء اللي فيه وغنحاولوا ناخدوه فوق مكان العمل ديالنا، غنرشوا شويه الدقيق وغنسرحوا العجين ديالها على شكل مستطيل كبير. Alors après les 30 minutes, on va prendre notre pâte, on va la dégazer à nouveau, on va la mettre sur notre plan de travail, qu'on va effleurer un petit peu de farine et on va l'étaler sous forme d'un grand rectangle. هاد المستطيل الكبير اللي عندنا غادي ندهنوه كله بالزبده المذابه اللي عندنا، غادي نرشوه بالسكر و بحبيبات الشوكولا اللي عندنا. Donc on va prendre notre grand rectangle, le rectangle qu'on a confectionné, on va le badigeonner de beurre fondu, on va ensuite saupoudrer du sucre roux et de pépites de chocolat. غادي نشدو هذا المستطيل وغادي نبداو نلويوه على الطول ديالو الشكل كيف ما كتلاحظوا في الفيديو. Donc on va prendre notre rectangle, on va ensuite le rouler sur lui-même comme ce que vous voyez sur la vidéo. من بعد ما حصلنا على هاد اللولب من العجين ديالنا غادي ناخدو واحد السكين اولا واحد الموس اللي يكون ماضي وغادي نحلوه في الوسط كيف كتلاحظوا في الفيديو. Donc après que nous avons obtenu notre long boudin, on va en fait le prendre, on va prendre un couteau bien aiguisé et on va le couper ou le trancher au milieu. وغادي ناخدو هاد الجوج اطراف اللي حصلنا عليهم وغنحاولوا نشكلوا بحال الشكل ديال الضفيره كيف كتلاحظوا راه الطبقات باينين ديال هاد البريوش هذا. غادي نشكلوا ضفيره طويله ومن بعد غادي نلصقوا الاطراف ديالها مع بعضياتهم، فقط غادي نتكيو شي شويه على العجين وغيتشدوا مع بعضياتهم. Donc on va prendre les deux demi-boudins qu'on a obtenus et on va essayer de les tresser ensemble sous forme de couronne. On va ensuite coller les deux extrémités ensemble. فاش غنساليو غادي ندهنوا هاد البريوش ديالنا بشويه د الحليب وغادي نرشوها بالسكر ثقيل وغادي ندخلوها طيب في الفران مسخن على 180 درجه لمده تقريبا ديال 25 دقيقه. Donc ensuite on va badigeonner notre couronne avec un peu de lait, on va saupoudrer de sucre glace et on va cuire dans un four préchauffé à 180 pendant à peu près 25 minutes. هذه هي شكل البريوش ديالي من مور ما خرجتها من الفران. الا كنتو غتستهلكوا هذاك الساعات فائده به، الا كنتو بغيتو توجدوها النهار اخر تقدروا تحتفظوا بها في المجمد او تقدروا تحتفظوا بها فقط في الثلاجه لمده يوم يومين او 3 ايام. وفاش تخرجوها من الاحسن انكم ديروها تدفى غير شي شويه في الفران، كتكون اكثر لذه واكثر طراوه. Donc en fait, si vous la consommez pas de suite, avant de la consommer, mettez-la au four à 150 degrés pendant 5 à 8 minutes. Elle est encore meilleure et plus bonne. Sinon, vous pouvez aussi la congeler.
نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تجربوها، وإلا جربتوها ما تنساوش تخليو لي آرائكم في التعاليق. Alors j'espère que vous avez apprécié la recette d'aujourd'hui, et si vous avez aimé et que vous l'avez testé, n'oubliez pas de me laisser vos commentaires, j'en serai ravie. ما بقى لي دابا غير نقولكم تبقاو على خير. À très bientôt.